Okay, ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho mudukurikirana muherereye. Rero uyu munsi ngoma ndabereke ingene dushobora kwimbura imbuto z'irengarenga. Benshi batubajije ati none ko twabonye ibiti vy'irengarenga, ingene mu birengarenga zimwe zigakura, izindi mukazisoroma nk'imboga, izindi zikaba imbuto, ni gute imbuto muzironka hariya muri bya biti twabonye? Rero kaze ukurikirane kino kiganiro kugira ngo ubone ingene turonka imbuto kandi n'ingene dushobora kuzimbura. Ngaha murabona imbuto ziri kw'isiniya, murazibona ngaha zino mbuto. Ngomba ndabereke rero igiti zavuyeko, ndabereke ingene tuzamura. Murabona kiriya giti hariya, kiriya giti ni igiti cabaye kinini c'irengarenga ku buryo dukurako izindi mbuto. Murabona ngaha nariko ndagonda ano mababi kugira ngo nshobore kuzisoroma neza, hama nce ndazanikira ku zuba. Murazibona ngaha, murabona kino giti ko namaze kukigonda kubera cari kinini cane, nashobora kugonda kugira ngo bikunde ndazisorome. Mwabonye ko cari kinini cane. Raba rero ino shami ntarashobora kugira gute, ntarashobora guheza gusoroma. Aha rero kugira ngo ndazisorome nshobora gushira munsi iyi sahani canke iyi siniya kugira ngo imbuto zikorokereko, kuko zirakoroka cane, ugize nabi uca usanga zohe zahereye hasi. Rero ko tuzisoroma ni gutya. Aha murabona harimwo imbuto ngaha, aha harimwo utuntu duto twirabura ngaha. Utu rero uravye nabi turakoroka, tuboneka neza. Reka ngire izindi ngaha ndatubereka, ndaza kubereka ko bimeze. Rero uko niko tuzisoroma. Uko niko tuzisoroma. Hasi bashizeho ikintu uzitegererako kugira ngo ntizimere nabi, ntizisanzare, ko zihitse hasi ntushobora kuyora ko ari intete ntonto cane. Iraba izi rero zireze, aha zirimwo imbuto nziza cane tuzobiba. Murabona ngaha nuko rero tuzisoroma. Aha harimwo imbuto nyinshi ngaha, aha niyo tuzisoroma. Nuko rero tuzisoroma. Raba rero ukuye niwagira niwakenera ibiti vy'imbuto, urabona ngene uzobitereka bikaba binini, hama rero bikamuza kugira ngo ushobore kuronka imbuto z'irengarenga. Murabona na kino giti ngaha twahejeje kuzikurako, twahejeje kuzikurako. Mwibuke yuko hasi twarizeho isahani hariya canke isiniya kugira ngo imbuto zishikireko, ziriya ziba ziriko zirahunguruka kugira ngo zihungurukire kw'isahani canke ku kintu nyene uba washashe kugira ngo bishobore kugenda neza. Sino utateze ikintu usanga zereye hasi. Aha no ngaha niko twagiye turabigira, ngaha murabona zaheze. Urabona no ngaha aha niko twagiye turabigira. Ngaha ziracariko. Aha ziracariko. Nguko tuzisoroma. Urabona ngaha nutu harya mirima yose murabona turima tuba twazikuye muri izi. Urabona rero cari igiti kinini, murabibona cari igiti kininiya cane. Aha hose twagiye turazamura ngaha, mwaha twagiye turazamura, zari nyinshi cane. Murabona hariya hose zari nyinshi cane. Rero nuko dushobora gusoroma canke kwimbura imbuto z'irengarenga. Pana irengarenga zo gufungura, ni imbuto, imbuto. Ndabereke munsi aha, yona munsi ndazisesa. Uravye munsi ngaha, munsi hariya ngaha, aha hariyo imbuto ngaha, muratubona nutu duto duto tu duto duto. Rero mwageze kuzibona aho nari nazisize. Turahita tujane kuzanikira, turahita dushira ku zuba, tugashira ku zuba kugira ngo zishobore kuma. Aha tuzijanye ku zuba. Okay. Aha rero niho tushobora kuzanikira rero ngaha. Kwanikira gutya. 19, 20, 21. Ca twanikira gutya no mishishi canke ze ntuze. 10, 21. Hora. Agomba. Nuko rero turiko dushobora kuzanikira ngaha. Urabona izimaze iminsi rero ngizi. Aho zambuka manda bereke ngizi. Mwazibonye. Izo mbuto zireka rero. Nuko rero mushaka kuzitegura, bye bye.